بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Oro dersunŋa, ken ga ni ilmul mawaris, o ga dersu be lenki, hari be irsalan dersu ɲaani tanke be ndo dersu naxatandi. Nan gemo Rajaban xaso 17, hijiriyan siine 1440 siine. Yere wa awa amurnu be su maxa a saxurondo a me da. Wa duwaŋa terinkandana ncudaŋa wa duwa umurna suxayi Alla na o gollu ku xalasindo da. Na dunaran kute ke na nondo da jomuti. Aha, woni huren ɲankinden xibare ɲati. Aha, honda. ولا بأس بغسل أحد الزوجين صاحبه من غير ضرورة. Aha, awa, صاحبه من غير ضرورة. A ga hetiti, awa sa, basiya. Darura he, mana tora he, hontino ŋa, kibe ga ɲaana nanti xo huren na maxa anti gemme seren na i yaqqe ɲanqi walla yaxare ni kina yanqi, ma ga na ɲi, awa, darura ga na ɲi no ŋa. Ayi. Ha? Kempe. Ha? Xomi misale, i na ti a, o ga na i duŋene yigon ken ni yaqqe ɲanqin noxu su gella ga na ɲi yaxare ɲanqindana ga ma kite, a ɲa darura ŋa keta. Walla yigu yanqindana ga ma kite, awa, a ɲa darura ŋa la. Ken ɲimme he. Ati, aha. Basintey. Yigo ni yaqqe ɲanqi, yaxare ni kina yanqi. Gelli ga na ɲi, a ga na ɲa hutunden ŋa keta. Yaxare ɲankara, a ma ti yani yanqini, a kina ti yani yanqini. I ni kinni koy, i na kini kinen ŋa. Yigo ɲankara, a haba ti yani yanqini, a yaqqen ti yani yanqini. I ni kinni koy, i na kinni yaqqe ɲa. Yalla ga na ɲa me hutunden ŋa. Hara ga na ɲa xa yaxare ke kina gedi wara. Talaxu raji'i ɲaani sado alidda nga timmene kallen ŋa na ri ken noxondi. Harsa haqqe ŋa maxa a ga yanqini. Harsa awa sa, haqqe ŋa no ŋa i ga me xene. Ati, asilu ŋa ke di nanti yaxa ɲemmun pilli na me yanqi. A sebetin nanti Seydina Ali radiyallahu anhu a di Fatima yanqi. A sebeti xa nanti Abubakari xa, a xa ga fati, a kagume ɲandi yanqi. O kebire yaxare ni kina yanqi, yigo ni yaqqe ɲanqi, basinte di. Aha. والمرأة تموت في سفر لا نساء معها ولا Yere, yere kundu. Hay digamunu hube kamma yere ya. Ŋota ga na ti huru yanqe digamun do silamini ɲa yi. Gelli silami yaxare ga na kara. في السفر. Terenden di. لا نساء معها. Yaxare tanantino. Groupe ɲaani i giri i wa waya sin noxondi. Alla di, yaxarin baane xali halle a kara. Yaxaren tano hube ga yanqini. ولا ذو محرم من الرجال. Yigo xantino ŋa yaxare ke jummu harmi geni, misalen di, sere yan di, a do yigo ke be ra ganti me yexini. Yaxare kere ɲugontino, a habantino, a xonentino, bo ku su hohontino. Menen xawa ɲana. فلييمم رجل وجهها وكفيها. Yigun na tamamindi. Yigun na tamamindi. I ga na tamamini, i na da minna tamamini, i ni minna mesehini, yaxallaqu, a do awa kittindegero. Yigo, wandi yigo ndo wandi yaxaren xenpenni ke. Anta gemme, an nan penta da noqu tana. Ke bire, yere kundu, i ga na ke deberi, a ke ɲankinden payi ke. I na salle, i na bula. Yo, a ga na ɲi ke ta, huren ga na ɲi tamamini noxu be. Tamami, huren tamami, a ɲaana hinu hilli du bananbe. Jinkonte ɲan cigi, jima kite a ga yanqini. I na tamamindi. Walla jingano ŋa xa sere a ma kite hube ga yanqini. Yaxare ɲani, yigu lanta yanqini. Yigo ɲani, yaxaru lanta yanqini. Huren ŋa tamamini ti kuwa. ولو كان الميت رجلا. A ga na ɲi yigu hure ɲa ganni, mana yigon xa gan kara. Parce que mene ɲaana terende ɲa da xalibun ŋa. Yigo ɲa ga na kara, haka ja hara ga na ɲi terende ga he, a kara kanu ɲimme a di, yanqinda ma kite few. Ken ŋa da hala bane. Hure ge ganni yigo ɲa ya, xa ga kara yaxarun duru naxa. يمم النساء. وجهه. Yaxaru ku ga na a tamamindi. I xa ga na tamamini ni minna mesehini. وجهه. A yaxallaqu. ويديه إلى المرفقين. A do a kittun pilli katti segeɲan tombon ŋa. إن لم يكن معهن رجل. A ga na ɲi yigo ganti, yigu silami ganti kehini, walla yigo ntano hube gene hali kitabiya ken ga yanqini. ولا امرأة من محارمه. Yaxare ntano hube gena jumu haram yaxarun ŋa kulla ga yanqini. O ke bire ke kundu ke ta, i xa yanqi moxon ni, a xa awa yanqi moxon ni kundu, a yaxaru kuna tamamindi, kittun degeru katti segeɲan tombon. A do yaxallaqu, awa ke yani a xa tamami moxon ŋa, wandi yaxare lawa, ewa, wandi yigon tamamindini ke alhalati. فإن كانت مرأة من محارمه. A ga na ɲi yaxare ke kundu, yigo ke be ga kara kundu, yaxare yogo wano. Ken yaxare geni ke yigo danŋa jumu harame. A ga na ti jumu harame, a do ke be ra ganti me yaxini. Ke jumu harame a ku ga ɲa ti dambe ɲa walla ga ɲa ti meniya kallaxu. Walla ga ɲa ti kallaxu, walla ga ɲa sugunde ɲimme. Misale, ya do yaxare ke i su sugu kombo bane. Walla yaxare ke be hayino ŋa a kalli go, a kalli yaxare ɲani. Ha? Walla yaxare ke be hayino ŋa a xoxona yaxare ɲani. Meni ɲaana no ŋa. غسلته. Ken yaxare na yanqi. وسترت عورته. A na, an da yanqini, a na yiramen cuturi a lewuran ŋa. Yigon di jumu harami, yaxaren di jumu harami, awa yigo, yigon xa di jumu harami yaxare, kunta daxame murunu me, gantani fasiqinun ga he. Gantani fasiqinun ga he. Aha. وإن كان مع المرأة ميتة ذو محرم. A ga na ɲi, aha. Kara banen xa. Yaxare ke be ga kara terenden di, yigo yogo wano ŋa, ken yigo gena jumu haramuwa. An ga muku digamun di, ti seren ti kallu yanqini. Ken feti diganti habante. Nde ma regeni noqu yogo. Yogo an fati, i soro ku benu gedi yanqi, a kalli go ŋa ke hiniya. I ti seren ti kalli yanqi. Amma kawa funga. Ken dillen ni mine. Dille sunte. An kalli yaxare ɲi ma la ke ɲanqini saketa an kalli ko. Yaxaren ke ga na kara a jumu haramu yugun ga na ɲa yanqini i ni meni ɲaana. غسلها من فوق ثوب. I na yanqi yiramen kammara. يستر جميع جسدها. Aha, i na a wasa, a hete mumancu su, i na su suturi. Ha? Misale, i ga na jin joxe. Ha? Hete ke, irame ŋa kamma, i na hete ke, i kitte ŋa irame ke kamma, i wa diringisini. Ha? I na diringisini. Na to irame kamma. Aha. I na jin joxe. Walla i na hore kitte ke, kebe, kitte ke ganti bisini. Hete ŋa mubasara. Kebire, yere kundu, risalangume ŋa sigi yere kundu, hure ɲanxindi moxondi. Yigo na yigo ɲanxi, yaxare na yaxare ɲanxi. Lojurunda, yigu, ewa, yigu jumu harame na i jumu harame yaxare ɲanxi. Walla, ewa, yaxare ani jumu harame yigo ɲanxi. Xa yigo na yigo ɲanxi, yaxare ɲanxi, yaxare na yigo ɲanxi, jumu harame mpi ga he ken yaxa ɲimon pilliya. O keni ke. Aha. Na to wara watini sada. Aha, sere be ga na ɲi xunsa meskel. Ken ga na kara. Koni yanqini. Sere be hadamarenme be Alla di taga. I ga xun killenŋo, yaxaren killenŋo. Ho ma jitanda ken kara. Kon xawa yanqini. A ga na buti lemine ɲaana ma xoraxu, bon, ken ke yaxaru lawa yanqini. Xa ga na a ga kelfa daxu keta, a ga balixu keta, konun xawa yanqini kendi. A ga na jumu haremu gantinoŋa. I na yanqi iramen, i na a sutu iramen kamma. Yugu ɲaxare yanqi, i na suturi. I na suturi. A jumu haremu. Awa sasa, aha. Seren kara. I di yanqindanon xiri. Yanqindana kebe gan xawa, yaxare kebe gan xawa yanqina. A ti janaba ɲani ke de, walla i gana xaso ɲa de. Yalla ra hure ɲanqini, walla ranta yanqini. Ha? Yaxare be hayda ŋoyi, a xasondi. Walla ma janaba ŋoyi. A ra wa yanqini. A ra wa yanqini. Ko kebire, hino yogo na yere, silamaxu ɲeni. Fukke do yagu do hoye tanante. Ko ke a kiten ŋa, a kiten nan bangiya. A ga di yaxaru ku tamaminde kebe ko yigo ŋa, walla yigo ke tamaminde kebe ko yaxaru ŋa, kenni a wasa, lojuru ɲa ga na ɲi, Alla fare sallallahu alayhi wa sallam, a di yaxaru ŋa di ɲameri. Aha. Kebire ku himmenu kundu, yaxare ga na ɲi kwali halanu di, a na hure ɲanqi basinte. Huru yanqanan xadi, na hari yugo ɲa, na ŋa na telle huru yanqira nanti a manna salli ji ɲa wutu, a ken poho sunte. A ken poho sunte. Aha, wonda. ويستحب أن يكفن الميت في وتر ثلاثة. Mustahabu ɲani i di xenu. Hay digamunu kasankande ɲa xibaren kamma, na hurenŋa na a kasanka witiri jonindi. Bane, hin, sikko, karago. Xa hiti bane ni witiriya, xa hillon cuturantey. Kasanko sikki gama kite, hillo an kite. Wona hillo kera i ken nan pesunta bane ke. Hari bane ke geni joni ŋa moxo sudi, xa hillo ke an cuturantey. Xa digamenu do kan purey. Silamin pure. A do xadi hure kebe ga heti hubenu ga toxo jihadundi. Hubenu ga toxo jihadundi, kundo iramu kubenu ga kara woni kuɲarone. Aha, ati ثلاثة أثواب. Iramu sikki. أو خمسة. Walla karago. أو سبعة. Walla ɲeru. Iti yigon nan kempe karago, yaxaren nan toxo ɲeru. Gelli gana yigon awa, xa Alla fare sallallahu alayhi wa sallam, i di kasanka iramu menu me di iramu sikki. Munon pimara di, dorokon pimara di, i di i raga na awa a hoy. Na hanama yiramu ku sikki i di idirajan. Hanandey. Mana an ga na hompana, a ga hane ta hana kutte ŋa na toxo an ga hanana. Xa i ga ri kasanka bire be, i ga rondunu xaburandi, i da iran dumbe yogo boyi. I da iran dumbe yogo boyi a wure, na soxondi ken kamma xabura ke noxondi. I di ken ɲa Medina ɲiɲe ni sappi ɲiɲe ɲa, i di ɲa do ken ɲa i tanda. Xa i toxo nanti, ken ni ho xerexerente ya talla farenŋa sallallahu alaihi wasallam. A yi toxo nanti o ga hurun kutu, o ga na hurun ɲankandini xaburandi, wora wa a wasa, o nan joppe boya don boyina wure hana kebero na soxonde de ayi. Ha? Kempe. A di wajibi ɲa ko yere. Ke, a di mustahabu ɲa ko yere. Xa a kuru wajibin ke ŋa. Ha? Walla i nda nan di a di mustahabu ɲa ko. Xa kebe geni wajibin ŋa, a ma ken ko yere. A ti yiramu sikki. Mustahabu. Xa kan ni wajibi ŋa, heten cusu suturande. Ha? Sawbu satiru li jami jasadihi. Ken ɲa ni wajibi ŋa. Yirame nan kite, kibe ga heten cusu suturna an ga na re, an ga nta noxu su ŋa la heten di. Ken ɲa ni wajibi ŋa. A na ɲa hillo sikko naxato karagoy keta, ken ni mustahabu ɲa. Ha? Ken ni mustahabu ɲa. Digame ke xa da an ga na digame ke sellan payi, an ga ɲini, walla i nda na ŋa a ga digame ke ga koyini, a ga ti xamsa aw sab'a, a wa koyini yugo ndo yaxaren cu. Kasanko karagi walla kasanko ɲeri. A ga o digame ke sellan ga ke ɲa koyini. Xo na tanda ŋa, hube ga Cheikh Alilu rahimahullah, a ken di xerexere ndeberi yaxarun ŋa, awa, ti ɲeru. Yaxaren nan jidi, awa sa, ɲeru kamma na ken ɲa makaruhu ŋa, i gon xa nan jidi karagoy, awa, i da ken xa ɲa makaruhu ŋa. Yaxare ke karago, i na yirame site. I na illara ku fare ray. I na doroke ray. A ɲa menu me. I na? Doroke. Aha. Illara ku fare. Aha. Yirame. Bo ke ŋa na ɲa keta, a ma ɲa sikkoy, kasanka xoron naxati. Na halame. Ha? Na halame. Iyo. A ɲa ɲeru. I go doroke. Ha? Ŋuno. A do kala, ku be ga ro no i ma. Do kasanka xoron pilli. A ɲa karago. Tuwanu ndiga ma kamma, na kuyro u fure ŋa doroke do ŋuno ray. Basintey. Basintey. Ga na kasanke xo, na kasanke ndebere xo Alla faren kasanke moxo ke, sallallahu alayhi wa sallam. A, ken ɲa mpesa su. A harni a konanda ŋa, kasanku ku ga ɲaana moxo be. وما جعل له من أزرة. Min wazratin, i ga na kebe ɲa yigonda, i hurenda ŋa gelli sitadoy. I ga na ti ijar noxu su na wutu naxane ŋa yanxana kati tanu ŋurodu hube ga ken cuturni. Ko an ga tini ŋuno. Ŋuno ngilli minna yi xodo yanxana. Aha. وقميص. Aha, i di doroke xaɲi ŋa da. وعمامة. I di juba xeɲe ŋa da. فذلك محسوب. A, kumbenu sikki haxa koni kundu, kusu ni jate howayi. في عدد الأثواب الوتر. A, joni ɲiramu ku irigen noxondi. Kuma ɲa sikkoy ba. Woti yigon xallen na ɲa menu me. Karago. Karago. Ha? Hillo ga na ko hukey. A ɲa karagoy. Xa ga na xa di juba xellay. A ga di ŋuno lay. Na doroke lay. A ga di kasanka xoore ɲa baane. Jaatu ɲa menu me. Naxato, jonin ke maxa kite. Jonin maxa kite. Aha, ke bire, walla i nda na ngiri delile ɲa nanti i ra kasanko na ɲa witirinŋa. A giri Musa bannaxun koy nanti kasanko na ɲa witirinŋa, ke ɲa sirene na ɲa joninŋa. Hay delilen kono. وقد كفن النبي صلى الله عليه وسلم في ثلاثة أثواب. Yaqina sikkante di faren kasanka. I ra mu sikki. I ra mu sikki. Aha. بيض سحولية. Ya, sahuliya, bid, i xullu. Ha, i ra mu, awa, i ra mu ku xulle, i giri, awa sa Yemeni, Yemeni debe wani, i giri i ra mu ku dambin cohu katti kenŋa. Ha? I giri i ra mu ku dambin cohu katti ken dingiray. Ku i ra mu kundu i deberi noɲe. Ku i ra mu sikki farenŋa sallallahu alaihi wasallam di kasanke di kammo. أدرج فيها إدراجا صلى الله عليه وسلم. I di hanama, ku i ra mu di hanamandey sallallahu alaihi wasallam. Ku i ra mu kundu, i ma ho wuti motte do horey. A ga kono da, wo sexey, i kun annabi ɲimmu, ɲiɲenti ku ɲiga. Alla di kun annabi ɲimmu tiyen paramundi ɲiɲen maxa, ɲiɲen ta yiga. Fare sallallahu alaihi wasallam. Gelli gelli, ku sahibenu na faren panama ku i ra mu noxondi, na yanqandi, ku i ra mu ma bege. Ama giri nan cigi tanun kamma, wo do butu nga timini. Anta giri. Sere be ga na ti gedi ke annabi ɲimme ŋori, awa, zaharatan yaga ŋori. Gare sunta xote. Fare lo ke xabura noxondi. Wallahi, a ga ngilli. Sahibenu nge ɲimme ɲamana Medina. Ganca ni gilli. I da Usman ibn Affan na ketu fare mun berin kamma, ti gumaŋa ma ga telle kanu. Fare ŋa miside ke noxondi. Sefinu gajaŋe, Muawiya do Seydina Ali naxa wujunun jatu ɲankara, a su salla na i me naxani. Na Usmanu xursi Medina. Na Umaru suha Medina. Faren ga ngilli da ke xabura di, sallallahu alaihi wasallam. Ganca ni gilli. Siri be ga na ti faren giri giro faren ni men wori vis-à-vis. A di hokkini ke, ken geni sere ya, yan ken xa giri ken tongondi, amma saha. Ken ni meni, ken wure ni meni a keta. Amana be ga kini faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, a do ku benu geri men wora a da hungo kundaŋa. A di taxundan ke ɲa da. Tare ɲa ni, ma har sikke de. E pe xadi, Alla fare sallallahu alaihi wasallam a ri ko i digan cahanten. A ti ɲiɲen ga kerne baka sere hana suyi xaburo. I ki hana. Ken ŋa koyini gelli ku sahibenu gedi yanqande xabura ke di na ra ken texe. A hinino. Alla ri faren kisi sallallahu alaihi wasallam hayya wa mayyita. Soro yogonu kite na li Medina i ga ɲa mulla na faren bagandi. Na, ni ga mulla na bagandi. Na tine linjaba. Kume. Alla xusanta koy sere yogo yi, debe yogo tana yi, wuraxundi. Nanti ken kama a ga taxunu a yi gin bagandini wa. A geri, Alla di soro ku koye, an ti no ko a ga ni ŋora yaxe ŋa, a geri a ti haju ŋa Medinan koy. I di meɲi, i di meɲi, i di meɲi, ama a min ŋora a ti ku soro he. I ke geri kubenu ŋori, i daga misiden di di ɲino. Jaxi ɲa mulla na kume ɲa jabati wure dunŋa na xabura ke bagandi. Xabura ke sasa, a yorinda ke. Na wutu kammu ke ma gide wurendi, wuredu ŋa a su ni hoye ɲa. A su ni mata ɲa. Yo, sere be ga na ti, ti ke annabi ɲimme kundu giri a di hikini ke. Maxa har dagan pajunŋa. Dagan pajunŋa. Tonŋunte de. Tonŋunte de. Aha. ولا بأس أن يقمص الميت ويعمم. Basinte na dorokello, awa, hurenŋa na juba xelle, hagari kuɲa ko kundu. Basinte, xa, farin nka sanga ni moxo ke, sallallahu alayhi wa sallam. Ken ɲa fasa suyi. Ken ɲa fasa suyi. Illa Allah subhanahu wa ta'ala ga na ɲoda kasanko ga sakka xeeri kamma. Aha. وينبغي أن يحنط ويجعل الحنوط بين أكفانه. ويجعل الحنوط. An xawanta. Walla ɲa hunutu ɲa. Na ɲa hanga ke ɲa na alal asah. Hanut. Hanya, na ɲa hanut. Na a timi sirindi. Na timi sirindi. Aha. ويجعل الحنوط بين أكفانه. أكفانه, kasanko na. Mate kasanko sikki ya ba. I ga na baane boyi kundu i na timi sire ɲogora. I na baane xa bo i na timi sire ɲogo. I na baane xa bo i na timi sire. Ho legere ke keta. I na soxondi a noxondi. I na timi sire yogoro, a warna ko mawadi sujud. وفي جسده. A da hete ke na timi sire susa susai basintei. ومواضع السجود. A da sujudi dingiro. Farenŋa sallallahu alaihi wasallam, o no haqilen toxo ke xa de. Sujudi dingiro ku ɲeri be a ga ta ŋa na daga sujudi kuncuna sujudi dan batten ŋa a ga ti أمرت أن أسجد على سبعة أعظم. Xotu ɲeri kam. وأشار إلى أنفه. A di kitten ɲa kundu, i nuxunnen do teŋe kunni baane. An ga na daga sujudi, an nuxunne ke da an teŋe ke su nan toxo ɲiɲen ŋa. Xato ŋa yogonu kitana, i na dagi teŋen taxu ɲiɲen ŋa, nuxunnen ti taxu. To anon ti kende, an ga na salli ti ken ŋa su, ken ŋa le hala di su. A ga na yi waxati ga ma bogu, an ga n callen pillana. Yogonu ŋa no ŋa nuxunnen na ɲiɲen laga teŋen ta taxu ɲa, ken ga ŋa sage nan callen ŋa abadan. Teŋen do nuxunne baane. Degerun pilli. Ha? Sikko. Xurungun kabon pilli. A ɲa karago tandoron xoron naxati. Tandoron xoron pilli. A ɲa ɲeru. Ha? Xanna yogonu ŋori lampuye sababunda. I ga na sujidi. Ha? I na take bilaxa. Tambe kanga ɲengene hoyen ŋa. Walla ma, yogonu ŋa no ŋa, i na tambe kanugu i ni i lapime kamma sujuden noxondi. Ke su na xatawuni. An di suhe yogo takke, an di rege. Yo ke bire, ku dingiranu ɲeri a ni suyi dingiranu. Ku dingiranu ɲeri ni hi xoro ay. Ku dingiranu ɲeri an dunŋe nan daga tukke ɲiɲen ŋa du maxa yanqe Allah subhanahu wa ta'ala da. Xa ke sujude kundu. A ni hona hana minnay. Tanun do ku dingiranu ɲeri ga na sujudi. Baane tana wano ken ŋa ma sujudi ke hine su. An ta hona hana. Ken ni kan ŋa alqalbu, sondome. An ga na daga sujudi ku su ga soxu ɲiɲen ŋa nanta, na ɲa an sujudi ke, an sondome ke sujudi ntenti Allah da. A dunŋante nta Allah da, ken ɲa ni sondomen sujuden ŋa. Ti Allahu subhanahu wa ta'ala bana naxun ŋa. An sondomen ma dunŋe ti ke, na an sondomen ma dunŋe nanti huwa alimul ghaibi wa shahada. Sondomen ma dunŋe ti ke. Ku dingiranu wa ɲiɲen ŋa, a wa n ken sondomen di nanti ho tana wa xaybanta Allah ga he ke sujuden tan na han. Ho tana wano kella ga ho deberna Allah subhanahu wa ta'ala ga he. Ke sujuden tan na han. Allah subhanahu wa ta'ala ra wa ho deberna xaranti ɲana ho timmante ma ke ho hulana gan ka he ke sujuden tan na han. Sondomen sujudi Allah subhanahu wa ta'ala da, ken ɲa ni ku dingiranu ɲeri sujuden timmandini. Ken ɲa ni Laxadarin gumen ŋa rahimahullah ti meni, أول ما تجب على المكلف تصحيح إيمانه. Kiyani ho kutu kutu kute. Sere be limanankaxun ŋa ma saha, hara ga na ɲi a siginte ke haranperen dinkan gille ɲa ga na ɲi xafu ɲa. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, kota yogo a ma setu yitten. A karankiro miso miso ɲani sahibanun ga hayini ga soye. Allah fare sallallahu alaihi wasallam a ti meni, a ti he, a ti ku karankiro benu kunda ga ha soyiniya. Ku karankiro xote be gidi mijanun kamma, ken xote ɲande. Meni ndi karankiro ku xotondi. Sundume. Ken ɲa ndi karankiro ku xotondi. Ke bire, tuwanu nti yere kundu, wora hamunu nanti jaxa alqiyaman kota, sere wanu ŋa na yimme a pesene. A yimme. Parce que faren faxati sallallahu alaihi wasallam nanti, a tanu ku i miso ɲani. Iriwa yogodi, hanke ɲangira a ga terene, a ga terene, hanke ke xusa toxo tanu ku ketu ketuni. I xusa toxo soyini. Ala ke digame ko. O ke bire salle. An ga na daga an tengen taxu ɲaŋa. An na dudo xoto. Na ɲa an condo me ke xa sujidinten ga Alla da ko an cuhunu ku ga sujidi moxo. On cigere walla? Aha. Wa murna Allah subhanahu wa ta'ala maxa. A ga no kerni jomuti. O ga na i kallana ɲa o sondo muku i dungante, i xayante ŋa Allah subhanahu wa ta'ala danŋa. Komen do ke ŋa na kiɲa Allah i bane, kenu yentano. Bayri, kenu hillinta me ɲini hadamaren bane abadan. An ke na Allah i ke dunadi. Laxara kotan xa na daga kenu kentano. Haqqili taxu hille xanta me ɲini. An ke nan jago Allah i ke dunadi a jote suntan ŋa nda Allah na xan xibare. Nan jaga Allah i laxara kotan na ɲille telle sago xadi kentino. Illa Allah subhanahu wa ta'ala ga na ɲa kannano i dunadi, o ga telle haqqili taxe kita alqiyaman kota. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sallam.